Azul, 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 ansuf yis-wen, ansuf yis-wen ɣer srid akini, ara d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu, akken diɣen ad d-nawi ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar. Franck Dumas, d acu i ttwalin wid iḥemmlen la JSK, imferǧen n la JSK, les supporters n la JSK, akked lxedma i yexdem, leqdic i yexdem Franck Dumas, usleɣmay n la JSK. Usleɣmay n la JSK, Franck Dumas, i t-id-yettili wawal ussan akini, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma yebɣa ad iruḥ, amek nekni dɣa ad s-nserreḥ kan akka, am teqsiṭ-nni i iɣenna Sliman Ɛezzam, ad ken-id-nniɣ uqbel, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma iruḥ nekni nebɣa ad yeqqim, ma nebɣa ad yeqqim, ma tella ad iruḥ. Ihi ad d-nawi akk ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ad d-nheggi ttawil anda ad d-tessawlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, wa d-tawim ṛṛay-nwen ɣef waya, wa d-tinim d acu i tettwalim di leqdic i yexdem Franck Dumas, asleɣmay n la JSK. Ad d-ssaliɣ tteswira-ines, wid imahat ur t-yessinen ara mliḥ, ur yessinen ara Franck Dumas. Franck Dumas i d-yerran tarwiḥt i la JSK, akka t-id-tettwalim dakini, d yiwen usleɣmay, yeɛni d yiwen entraîneur i d-yerran ṛṛuḥ i la JSK. Sur le plan technique, nezmer ad d-nini belli d Franck Dumas i d-yessulin, i d-yerran udem i la JSK. Sur le plan, d'autres plans, llan wid i d-iɛawnen, bien sûr, ladɣa imḍebbren n la JSK. S anwi ad d-yessawalen, ad nebdu, ad nsel anwa amezwaru i d-yessawalen, meɛna atan yekkupi, malheureusement. Voilà, ad d-yessiwel, mbeɛd ad yekkupi, ur neẓri ara acuɣef akkagi. Donc, voilà, ǧǧewt-iyi ad d-fakeɣ awal-iw, mbeɛd ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef waya. Ihi, yettili-d wawal, imahat ad iruḥ Franck Dumas, imahat. Llan kra deg yiɣmisen, ladɣa yiwet la chaîne de télévision, ɛla ḥsab akken i ɣ-d-yewweḍ lexbar tameddit-agi, tenna-d belli Franck Dumas waqila ad iruḥ. Ur neẓri ara, rien d'officiel sur la page Facebook n JSK, rien de précis, rien d'officiel. Lebɣi, di teswiɛin am tini, ilaq ad d-yeffeɣ kra sɣur terbaɛt n la JSK. Axaṭer ma ulac, ttilin di ṛṛay s lehdur, wid rzent tlufa s leɛǧeb. Ihi, donc, ad d-nawi l'émission akini, ad d-nawi ɣef Franck Dumas, amek i tettwalim, ma iruḥ, d acu la conséquence ɣef la JSK, nekkini, akken qqaren akken, kicba, on peut dire 70% de la JSK bac tessaweḍ akka telɛeb, xas akken des jeunes joueurs mal payés, qqareɣ ara mal payés, ils sont pas bien payés par rapport ɣer ileɛɛaben n trebbuyaɛ nniḍen. Malgré ça, ssawḍen un très bon résultat. Tella la volonté les joueurs, bien sûr, qedcen, llan wid balak ruḥen, llan wid yeqqimen, qedcen, xedmen lwaǧeb-nsen, u diɣen, bien sûr, tella toute une logistique yettabaɛen les joueurs-akini, qui les ont mis en condition, i d-yewwi Crif Mellal, ladɣa le projet-ines akkit yesseḍmaɛen les joueurs bac ad qedcen, bac ad xedmen, ad qqimen di la JSK. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tebdam, ad tebdum ad tessiwlem, wa d-nawi umbeɛd ɣef kra nniḍen, kra sya u sya, ama d ayen icudden ɣer terbaɛt la JSK neɣ l'équipe nationale, akk d wayen nniḍen. Ad d-nawi, ad nuɣal ɣef kra isallen i d-yeffɣen, i d-yewwin ɣef ileɛɛaben ad d-tawi imahat la JSK. Donc, ad nuɣal ɣur-s, ad d-nawi, ad ten-id-nesmekti kan, ladɣa imi d-tella la conférence-nni di Lpari i d-organisi la chaîne Berbère Télévision. Donc, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad nexdem une petite pause, wa d-nuɣal. Surfet-iyi. Vrai, il faut un verre d'eau. Akin selleɣ. D Ɛli Fransa. Ɛli. Ɛli si Fransa, tufiḍ-iyi-d Ɛli. Iwet-iyi ciṭuḥ, wwiɣ-d un verre d'eau. Aql-aɣ en direct. Aql-aɣ yiwet teswiɛt. Suref-iyi, ha? Un verre d'eau pour calmer. Lancer taɣect-iw. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ɛli? Ilaq-ak ad taweḍ taqerɛet n zzit temmut. Ah, wa, mačči d ayen. Sɛiɣ taɣect un peu sensible. C'est pour ça. Kkateɣ zzit tmurt, drus ur ttaǧǧaɣ ara deg-s, wala ar ṣṣaliḥ-iw, attention. Mais akka, sɛiɣ akka un petit problème dakini. Daymen tḍerru-yi akkagi. Ur d-wwiɣ ara aman, donc tura wwiɣ-d, ata, je me suis armé, wwiɣ-d aman. Voilà, ad nehder akken ilaq. Voilà. Awal, asawaḍ ɣur-k a Ɛli, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Donc, ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-srebḥeɣ d'abord lɛid i kunwi, keččini, akked wid d-yesmeḥsisen, akked les supporters, akked Izzayriyen merra. Tanemmirt-ik. Poste d'awal, Franck Dumas, Franck Dumas. Oui. Donc, franchement, yelha yakk ad yeqqim. Oui. Yakk ad yeqqim ay axir. Parce que absolument. C'est un entraîneur, yessen la région, yessen les joueurs, yessen wid yellan tura, yessen même wid ad d-yasen, parce que ça fait 5 aseggas di Lezzayer, déjà netta i sen-d-yefkan le recrutement, wid i ilaq ad d-yawin. Oui, oui. Tura ma d-awin un nouveau entraîneur, surtout ma c'est un étranger, d kul swadda diɣ, nettraǧu qabel, akin, mazal ur yessin ara les joueurs, mazal ur yeḥfiḍ ara, mazal wihin, mazal wihin. Oui. En plus, Franck Dumas, franchement, yexdem. Yeɛni, Rebbi, un entraîneur akka, qui sur la deuxième place. Absolument. Première année-ines, des joueurs akk d ijdiden, 27 joueurs ɛawden merra. Absolument. C'est des jeunes joueurs. Ur neẓri ara acuɣer, yeɛni, franchement, ur neẓri ara acuɣer ay ɛawed entraîneur. En plus, un contrat, c'est 2 ans, il est beaucoup un contrat. Oui, oui. Donc, normalement, ça sert à rien, le manager, acuɣer mačči direct d netta, uqbel ad iruḥ les vacances, msefhamen. Absolument. Point final, ad ikemmel, netta c'est sûr ad ikemmel le contrat-ines, yettǧa le contrat-ines quand même akken. Absolument. I d ayen. Ad tafeḍ tekka-d sɣur-sen, ad tafeḍ tekka-d, nekkini, wala la conférence n Crif Mellal, je pense bɣan, meḥsub ad ddin le projet. Oui, oui. Ad leɛben ɣef le titre l'année prochaine. Oui, balak netta, ça l'arrange pas diɣenni, yezmer lḥal. Parce que netta asmi d-iruḥ, yenna-yaɣ-t-id plusieurs fois, yenna-ak nekk ruḥeɣ pour faire la formation, yenna-ak ad formiɣ au moins pour les 2 années-agi, umbeɛd ad nwali. Mais acḥal d abrid i d-isemɛen, asmi ara iruḥ akken waqila Ben Ɛelǧiya, yenna-d akka, yenna-ak le football c'est comme ça, ass d netta, ass d waki, ass d nekki, yenna-t-id, yenna-t-id, icba-d Rebbi, yebda imir, yebda yettmeyyiz, umbeɛd ciṭuḥ, ciṭuḥ ad d-yeqqar akkani. Mais tura mazal ur neẓra ara, yeɛni, officiellement, neẓra kan belli ayen i netɛeǧǧeb, bon, on n'a pas réussi à obtenir les informations nécessaires. Acuɣef ara yennejmaɛ Crif Mellal avec le manager, pas avec l'entraîneur? D waki kan i le point d'interrogation. Ad tsemḥeḍ daɣen akit, la conférence de presse i yexdem Crif Mellal, voilà, après le match n Tajnat neɣ Lemdiyya, voilà, yenna-yak obligé ad nger iman-nneɣ, ccɣel am akkenni ur yezmir ara, neɣ amek akkenni, voilà. Oui. Yenna-yas ad nger iman-nneɣ, obligé ad nger iman-nneɣ, xaṭer nexṣer les matchs, c'est pas bon. Donc après, un entraîneur, c'est les professionnels, ma d yesla kul lehdur-agi-nni, après, iɣiḍ lḥal. Oui, oui, surtout anda s-yenna akken diɣenni, ma yebɣa ad iruḥ, iruḥ. Ça veut dire, il y a un petit quelque, un petit quelque, voilà, mais ça l'a touché, balak. Parce que c'est un entraîneur, il faut, yesɛa un respect, le président yesɛa un respect, le joueur yesɛa un respect. C'est vrai que yettlansi des fois leḥwayeǧ, Crif Mellal, c'est vrai que sec. Kif bnadem sec, ça veut dire, winna ma yettḥussu, donc, ur yettsupporti ara. Oui. Même ɣef les joueurs yeqqar-it-id, Ben Ɛelǧiya. Pourquoi? Yexdem, asmi yexdem, ayen d-yexdem Ben Ɛelǧiya, franchement. Oui, oui, nnan-t-id akk widak. Oui, oui. Ad t-id-nini, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Iruḥ, iruḥ, d rrayb, iruḥ, am akka d-tenniḍ. Ass-a da, azekka dihin, mais ur s-neqqar ara ccɣel ur d-yefki ara Lmuludiyya, puisque c'est un bon, non, c'est un bon joueur, quand même. Oui. Yexdem, faut pas meḥsub ikir. Ilaq ara d-yekkat akka deg win ara iruḥen neɣ deg win ara d-yasen, il faut win iruḥen ad t-iɛin Rebbi, win d-yusan, ncallah ad d-yekk d. Voilà. Win d ayen nessaram. Xaṭer parce que tettdécouragiḍ les joueurs après, même wid yellan tettdécouragiḍ. Parce que azekka ad iruḥ daɣ win ad iɛeddu deg-s. Absolument. Faut toujours, surtout l'entraîneur. L'entraîneur, il est ça. C'est un bon entraîneur. Franchement, oui, c'est un entraîneur qui a la chance, il est jeune. Oui. Et win yesɛan amkan ad yelɛeb. D'ailleurs, ad yelɛeb le match, ad yerbeḥ. Le match prochain, ad ibeddel l'équipe, ad ibeddel tlata, rebɛa les joueurs. Absolument. Donc, c'est un joueur i yetturnin akk les joueurs, alhamdulillah, aseggas-agi, presque formé d'un groupe. Absolument. Zeɛma, qabel déjà, même s l'effectif-agi, il va marcher sur le championnat algérien. Absolument. Le championnat algérien ad yelḥu. Même si le groupe-agi yesɛa aseggas-agi, bon, l'Afrique, qqaren ad nernu kra les joueurs, bon, parce que après, ma tleɛbeḍ le titre, mačči d l'entraîneur i k-d-yawin le titre. Keččini, ilaq ad d-tawiḍ les bons joueurs. Oui. L'entraîneur-agi, d'accord, ad k-d-yawi le titre. Mais ilaq ad d-tawiḍ wid taqabi à l'Afrique, l'Afrique. Ma tqabiḍ Ahli, neɣ Tipu Mozambique, neɣ les clubs-nni, la Tunisie, tout ça, mačči, c'est des jeunes quand même, 20 ans, 18 ans, tqabiḍ. Oui. Ilaq ad tewḍeḍ. Oui. Non, tura, idrimen umbeɛd, nniɣ-asen quand même, idrimen. Idrimen, il y a plusieurs manières de garder Dumas. Ma yella d idrimen, ma yella taqsiḍt d idrimen. Sachant que la JSK tesɛa les supporters. Les entraîneurs, akken ay yexdem yisem, yeɛni, ad iwali, yuli, yella kra rnu-yi neɣ ad ruḥeɣ. Puisque aql-i xedmeɣ une bonne saison, rnu-yi neɣ ad ruḥeɣ, donc après. Zemreɣ ad k-d-iniɣ daɣen, ma s-yernu, ma d-ixelleṣ bien. Ad d-yawi tura wayeḍ, ad t-ixelleṣ. Am akka s-d-idumandi Dumas, yefka ad teǧǧeḍ Dumas. Wayeḍ, wayeḍ. Oui, oui. Parce que Dumas, ma k-id-nniɣ, yessen les joueurs, yessen l'équipe, yessen axxam tura, yella atan deg uxxam. Absolument. Yessen axxam, yessen le championnat algérien, parce que wala wagi ad d-yerr championnat algérien. Yessen l'Afrique, mais yessen championnat algérien. Absolument. Tura, Franck Dumas, yeɛni, lḥaqiqa, il est habitué au championnat algérien, yeẓra, il a vécu même des moments un peu difficiles, hein, asmi l'USMA n Bologhine, c'est vraiment qrib i t-id-leḥqen avec une barre de fer, hein. Yiwet lḥaǧa, ur yettru ara. Ma c'est jamais twalaḍ yettru akini la défaite, neɣ le match combiné, le match, neɣ jamais yesɛa les réclamations-agi. Ini nexṣer, nexṣer, voilà, yettaḍsa kan. Voilà. Mais c'est un bon entraîneur. Pour moi, c'est un bon entraîneur. Absolument. Franchement, il a, bon. Mais ilaq ad yeqqim. Absolument. Ma d-tawiḍ yiwen, je crois pas d-tawiḍ win i t-yifen. Voilà, pour le moment, je vois pas nekkini, hein. Qqaren-ak, heddren ɣef yiwen, qqaren-as Velud neɣ amek. Ur ẓriɣ ara, yella l'USMA waqila neɣ amek. Il faut pas txeẓreḍ yiwen ma réussi quoi, dans les clubs. Après, llan des entraîneurs algériens déjà, ils sont réussis à la JSK, réussis ailleurs. Llan les entraîneurs réussis ailleurs, réussis à la JSK. Ur tezmireḍ ara ad tiniḍ yeḥwaǧ-ak, balak l'entraîneur-agi d-nḍusin, c'est un Français waqila daɣen-agi. Il a réussi l'Afrique. Balak il a réussi dans les clubs. Absolument. L'Afrique, parce que ça, balak yesɛa des bons joueurs daɣen-agi. Ça dépend. Absolument. Après, mačči netta i ileɛben, mačči netta i yettiran, hein. L'entraîneur, c'est la tactique, c'est tout. Yekteb-d yiwen Facebook, j'ai noté à quelques commentaires. Yenna-yas d acu i ugadeɣ, ugadeɣ ma ad iruḥ Franck Dumas, ad tawi l'USMA. Amek? Hein? Imagine, ad truḥ, ad iruḥ la JSK, ad tawi l'USMA. Neɣ ad tawi un autre club algérien. Zɛma ad iruḥ, ad iruḥ ar JSK, c'est sûr, va les clubs algériens, parce que, ṣṣeḥ, il est meilleur entraîneur aseggas-agi di Lezzayer. Absolument. Il est meilleur entraîneur, franchement. Du coup, ad iruḥ ar la JSK, zɛma ad d-iniɣ, ad iruḥ dinna di Lezzayer, ar wabɛaḍ, soit l'USMA, soit ar Sṭif, soit... Absolument. Voilà, ça dépend des clubs. Je pense ad yeqqim di Lezzayer. C'est un entraîneur ad yeqqim di Lezzayer. Ah, je pense, ma yettaxer i la JSK, wallah ar d ɣlin fell-as. Ad t-awin ḥedd les équipes algériennes. Ah, bien sûr, il faut pas, il faut pas, puisque yebɣa déjà Chérif Mellal, yehder plusieurs fois, yebɣa stabiliser l'équipe, ama s les joueurs, ama s le staff, ama s l'entraîneur et tout. Oui. Donc, même nekkni neḍmeɛ, neḍmeɛ, meḥsub kan l'entraîneur-agi ad yeqqim même 5 snin, 10 snin. Absolument. Comme Zivotko zman, yessen akk, yessen la Kabylie, yessen kullec. Bien sûr, après, de préférence, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n yedrimen, ad yeqqim wagini, wa axaṭer tura ma d-tawiḍ wayeḍ, ad k-ixdem, ad k-yini le projet, sinon ad leɛbeɣ championnat, ad leɛbeɣ l'Afrique. C'est tout à fait normal, ad k-d-demande, ad k-iṣurdi, yezmer plus ɣef Dumas. Absolument. Donc, Dumas, franchement, non, il s'est nommé quoi. Kul fois, xas à l'étranger, neḥseb-it uxxam. Absolument. Yettma yessen les joueurs-nni, yessen même les espoirs, yettxezzir même les espoirs, yettxezzir un entraîneur ad d-yawi, ad k-ilɛeb s les seniors-nni, mi ifuk lmatch ad iruḥ s axxam, ad iruḥ à la chambre, ad yeṭṭes. Wagini, j'ai information, yettruḥu même, yettparticipi à les espoirs, imecṭaḥ-nni, les cadets, les juniors et tout ça, hein. Oui, oui, absolument. Après, ttafeḍ ara win ad iruḥ yettparticipi ar wigini. Donc, akka. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci mi d-tessawleḍ. Saḥit, kan saḥa lɛid-nwen i merra. Saḥa lɛid-ik ula keččini. Srebḥ-asen akk lɛid lḥaṣul di tmurt n Leqbayel. Saḥa, yerḥem waldik, lɛid tamerbuḥt fell-ak ula keččini, akked la famille-inek, d twacult-ik. Tanemmirt-ik, u lɛid tamerbuḥt akk i Leqbayel-nneɣ i d-isellen dinna, di Fransa, d wanda nniḍen. Tanemmirt. Saḥit, saḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Slama. Voilà. Slama. Akka, d Ɛli i d-issawlen, i d-yekkan di Fransa, i d-issawlen, yewwi-d awal-is ɣef Franck Dumas, yetteddu wawal imahat ad iruḥ Franck Dumas. Rien d'officiel, llan wid d-yeqqaren belli dayen, c'est presque officiel, mais nekkni kul yiwen yeqqar officiel, l'officiel mazal ur d-yeffiɣ ara. Donc, xeẓret, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayakini, aql-aɣ dakini, aql-aɣ srid dakini di Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim Franck Dumas, d acu i tettwalim, amek i tettwalim, ma yella dɣa ad iruḥ neɣ ad yeqqim, u ma iruḥ d acu la conséquence, u ma yeqqim, est-ce qu'il va répondre ar wayen i tebɣa la JSK. Surfet-iyi kan, ass-agi d taɣect-iw cwiya. Ad ɛeddiɣ kan ar unat dakin ad waliɣ kra, llan wid i d-yewwin awal dakini, yettawil akini i Top Chat akini, ad bduɣ kan imahat deg umezwaru, ad ɛeddiɣ ɣer umezwaru. Yenna-yak ulac le son, ulac le son, dɣa tsellem-d le son-inu neɣ xaṭi? Normalement tsellem-d, y a pas de problème. Bon, Karim yenna-d y a pas de son. Non, muqel kan Karim, ffɣeɣ yiwet dqiqa kan imahat syakini, parce que teṭṭef-iyi une toux akini, teṭṭef-iyi tusut, ur ssawḍeɣ ara bac ad d-uqmeɣ, voilà, ur ẓriɣ ara tura akkagi ma yella le son neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yella le son neɣ xaṭi. Mulac, c'est décevant, effectivement, d acu i nezmer ad nehder. Voilà. Inwet-iyi-d ma yella le son. Oui, il y a le son, Saɛid, tanemmirt-ik. Donc, ma tebɣam ad d-awiɣ kra n wawalen i d-llan wid i d-iketben dakini, yenna-yak, tanemmirt-ik a Saɛid, donc yella le son, on peut continuer. Yenna-yak Ɛli Heddoum, yenna-yak l'essentiel, c'est la stabilité du staff et du coach, et l'équipe progressera. Tanemmirt-ik a Saɛid. Yenna-d diɣen dɣa Ɛli Heddoum i d-yennan akka. Ma d, bdiɣ-d waqila usawen ṣubbeɣ, bdiɣ-d i ukessar waqila. Saɛid yenna-d, moi je vois que monsieur Mellal doit travailler sur la communication et revoir ses déclarations. Yenna-d juste un avis. Ali Tadjer yenna-d, si Dumas reste, c'est bon, mais s'il s'en va, c'est Chérif Mellal qui voit mieux le sort de la JSK. Bien entendu, il est le président. Ali Doum, pour moi, Dumas est plus compétent que Valoud. Saïd, Saïd-kum, tanemmirt-ik a Saïd. Yenna-d, il faut prendre un peu de miel. Taɣect-iw, non, j'ai un problème fonctionnel dakini, axir ur k-id-ḥkuɣ ara, muc ad txelɛeḍ. Fatḥ Luzani yenna-d, yerra-yas-d ṛṛuḥ tama di tidet. Voilà, i ak-id-yenna. Voilà, yenna-d Karim, yenna-d pas de son. Désolé, wakini uqbel yecba-d Rebbi, imi ruḥ ad d-awiɣ un verre d'eau, iruḥ cwiya le son, c'est tout, hein. Mais le reste, normalement, c'est bon, tura, tzemrem ad d-tessiwlem. Donc, akkagi, nettkemmil, surfet-iyi ttwaliɣ ɣer dagi. Wagi d le tableau de bord-inu, mi ara tnehreḍ takeṛṛust, ad tettwaliḍ le tableau de bord. Nesɛa un peu la connexion, elle est mauvaise, d'ailleurs, imahat les images ur d-tteffɣent ara akken iwata. D tameddit n wass, d yiḍ, akkagi tura, d ṭṭlam. Donc, sɛiɣ un peu d'éclairage kan akka dakini. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ad d-sɛeddiɣ sin i ɣ-d-yessawlen uqbel ad d-nebdu tadwilt-akini. Yiwen d Ɛumar, wayeḍ d Yuba. Ɛumar yessawel-aɣ-id yesḥawla, ad s-id-nsel i Ɛumar. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Ɛumar. Lɛeslama-k, ansa d-tessawaleḍ, a Ɛumar? Yettḥawla. Lɛeslama-k, ṣaḥa lɛid-ik. Yesselmak, yesselmak, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik, ula d kečč. Je dirais ṣaḥa lɛid-ik, monsieur Chérif Mellal. Oui. Et à monsieur Aiboud. Oui, oui. Mouloud Aiboud. Oui. Je leur dirais qu'il ne faut pas se décourager, il faut continuer. Oui. Ils sont sur la bonne voie. Absolument. Et on les soutient, on les soutient. Eh ben, très bien. Et je lance un appel au public de la JSK, je leur dirais qu'il faut soutenir monsieur Mellal, parce qu'il a fait beaucoup de bien à la JSK. Oui, oui. Nous souhaitons que toujours la JSK va rester au sommet. Eh ben, très bien. Et un autre, j'ai encore une chose à formuler. Je dirais à monsieur Mellal de ne pas tomber dans le piège avec ses dirigeants de club. Oui, oui. Il faut pas qu'ils comptent sur eux. Ils n'ont pas une parole. Oui. C'est des magouilleurs, c'est des gens malhonnêtes. Ils n'aiment pas la transparence. Donc, il va travailler, ad yexdem le club-ines. Oui, il faut qu'il travaille en solitaire. Il faut pas qu'il croit ce qu'ils lui disent. C'est-à-dire, il faut pas, ils lui disent qu'on vous soutient, après, ils le lâchent. Absolument, oui, oui. Ils n'ont pas de principe. Absolument. Je suis ancien dans le football. Oui. Je connais, je les connais tous, même le président de la fédération. Je connais comment leur club, comment ils ont accédé, comment ils ont fait. Alors aujourd'hui, ils peuvent pas gérer parce qu'ils sont impliqués dans tous les coups malhonnêtes. Oui. Ini-d kan, dans quel club vous avez joué, akkagi, zik, keččini? Non, j'ai pas joué, non, j'ai pas joué au football, mais j'ai toujours été, je suis dans l'actualité du football. Oui. J'ai une bonne idée sur tous les, parce que depuis les années 60. Oui, oui. Ini-d kan, maɛlic. Je connais la JSK, je connais tous les clubs. En Algérie, je connais tous les clubs. Alors, je sais comment que Une question, parce que, sur l'entraîneur Franck Dumas, actuellement, il y a une polémique, est-ce qu'il va partir, est-ce qu'il va rester? D acu i tettwaliḍ keččini, comment vous le voyez? Écoutez, moi, je souhaite que M. Dumas reste. Voilà. Parce qu'il faut la stabilité. C'est avec, comme dit M. Mellal, c'est avec le travail et la stabilité qu'on réussit à avoir des résultats. Regardez, par exemple, la JSK, il y a quelques années, ils ont changé quatre, cinq entraîneurs par an. Oui. Et le résultat, on a vu comment. Absolument. Mais maintenant, ça fait une année, nous avons une équipe jeune. Oui. Et même, il faut que le public soit un peu patient parce que on peut pas récolter d'un jour à l'autre comme ça. Absolument. Ah, mais on est en Ligue des Champions, c'est déjà, c'est un exploit. Oui. Je peux dire, moi, je peux dire une chose, c'est la JSK qui est champion d'Algérie. Oui. Et tout le peuple algérien pense comme moi, hein. Oui, oui. Voilà. Et qu'est-ce que vous pensez, peut-être, qu'est-ce que vous pensez, qui disent que c'est peut-être mérité, mais je pense que globalement, c'est. Oui. Mais je dis à M. Mellal, il faut plus parler de ces magouilleurs, parce que quand on parle d'eux, on leur donne un peu de. Oui. Il faut les ignorer. Il faut s'occuper uniquement de la JSK et faire son travail. Il est sur la bonne voie, parce qu'ils sont jaloux. Oui. C'est des jaloux, voilà. Absolument. Et voilà, صحة عيدكم, et vous aussi. Merci, merci. Et je voulais vous poser, à la prochaine, إن شاء الله. Je voulais vous poser une question sur les chances de la JSK en Ligue des Champions. Amek i tettwaliḍ? Écoutez, la JSK, elle est connue pour, c'est-à-dire quand il s'agit d'une coupe internationale, ils mettent toujours du cœur. Oui. Je souhaite qu'ils peuvent faire un bon parcours. Eh ben, très bien. Avec le sérieux, je dis bien, avec le travail, le sérieux, parce que, regardez, au début de saison, la JSK, personne ne pouvait dire qu'il allait terminer deuxième. Absolument. On ne donnait pas cher de sa peau. Regarde comment, c'est une équipe, c'est des jeunes, ils n'ont pas d'expérience. Mais avec le travail et la discipline, surtout la discipline. Absolument. On arrive à tout faire avec une bonne conduite, les joueurs, ils sont bien payés, ils font leur boulot, l'entraîneur, les joueurs, il faut renforcer avec tous les anciens joueurs de la JSK. Il faut s'entourer avec des bonnes personnes. Et إن شاء الله, إن شاء الله. Le résultat qui va. Merci à Omar. Et j'insiste à dire à monsieur Chérif Mellal, oui, ne plus parler sur eux. Très bien. Il faut les ignorer. Il faut les ignorer. Il s'occupe uniquement de la JSK, de ses projets. إن شاء الله, il y aura. Absolument. Il y aura un résultat. Et je vous remercie. Merci, merci beaucoup à Omar. Au plaisir. Les Kabyles, صحة عيدكم, le peuple algérien en général. Merci à vous de même. Merci. Merci. Allez, au revoir. Tanemmirt i Ɛumar i ɣ-d-issawlen ihi di Sḥawla, yewwi-d awal ɣef la JSK, ɣef Franck Dumas, ɣef amek yettwali timsal ar zdat. Yenna-yak il est connaisseur, donc yettabaɛ mliḥ le sport, le football, yettabaɛ tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, donc, yewwi-d d acu yettwali, yefka-d tamuɣli-ines, ula d kunwi tzemrem ad d-tefkem tamuɣli-nwen, ma tessawlem-d ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Aql-aɣ dakini, akka twalam Ɛumer yessawel-aɣ-d uqbel tadwilt akini, donc on l'a enregistré, umbeɛd nesɛedda-t-id akka tura en direct. Tzemrem ula d kunwi ad d-tessiwlem i 9 ma d lewhi 5, akken ad ken-enregistrer, u ad d-tɛeddim di tedwilt akini, yiwen, kul yiwen s nnuba. D'ailleurs, c'est meilleur. Mi ara d-tessiwlem, on fait un enregistrement, umbeɛd ad t-id-npréparer, ad t-id-nesɛeddi. Akken kan ad wen-id-iniɣ diɣenni, imahat tadwilt akini, à partir uzekka, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad tt-nxeddem di 9 n yiḍ d asawen. C'est le, neɣ imahat tura, ad tt-nexdem imahat 8 heures tura, jusqu'à nouvel ordre, imahat ad tt-nxeddem di 9 d asawen, wi bɣan ad d-yiki, ad iɛezzer yid-neɣ, imi ara nfak akk lecɣal-nneɣ, ad d-nheggi tadwilt, ad tt-nebdu ɣef 9 n yiḍ, ẓriɣ i tmura n berra, i tmura n l'Europe ɣef 10 n yiḍ, ça va être difficile, mais ad tt-nexdem akkagi, neɣ ad tt-nxeddem au moins i 8:30. Ass-agi tura ɣef 8, azekka ad tt-nebdu imahat ɣef 8:30, ad nettali akkenni, arma nessaweḍ-itt ɣer 9, i 9 n yiḍ d asawen, imahat ara d-nuɣal ɣur-s. Voilà. Azul. Azul. Anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Yessawal-d, atan yeḥbes, ɛni ssawalen-as-id neɣ la connexion diri-tt. Allô? Allô, allô? Anwa i d-yessawalen? Truḥ-ak la connexion. Truḥ la connexion, icebba-d Rebbi, yeddikonekti, voilà. Donc, nniɣ-awen ad d-nuɣal, neɛwa, est-ce que ad tt-nexdem ɣef 8:30 neɣ ɣef 9 d asawen, inwet-aɣ-id, d acu kan, bla ccek, ad tt-nxeddem i 8:30 d asawen, neɣ i 9 d asawen. Ma tebɣam ad d-tikim, voilà amek ara nxeddem l'émission, ad nɛezzer cwiya deg yiḍ, il vaut mieux akken i d acu ad d-nini, nhegga-d iman-nneɣ, parce que ticki akken ɣef 6 neɣ ɣef 7, akken tɛedday Remḍan, c'est une course poursuite bac ad d-heggiɣ isallen, ad d-qeɛdeɣ les images, ad d-qeɛdeɣ akkit ttawilat. Donc, nniɣ-as ad tt-nxeddem di 8:30, 9, 8:30, 9, c'est-à-dire ma ɛeṭṭleɣ, mačči ɣef 8:30, ad tt-nebdu ɣef 9, ma tebɣam ad d-ikin. Ad smektaɣ kan wid i d-ikkan yid-neɣ akka, i d-ikecmen tura, nettawi-d ɣef Franck Dumas, asleɣmay n la JSK, neɣ l'entraîneur n la JSK, ma yella iruḥ, neɣ le risque ad iruḥ, ma iruḥ, d acu la conséquence ɣef la JSK, d acu ilaq ad d-yini bac ad yeqqim, est-ce que ilaq ad yeqqim, neɣ ma iruḥ ulac fell-as, neɣ d acu les conséquences i tettwalim, inwet-d amek i tettwalim leqdic i yexdem Franck Dumas ar ass-akini di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, asawaḍ-nwen ma tebɣam ad d-tawim. Uqbel kan ad kemmleɣ ihi, wid ara d-yessawlen. Anwi d-yessawalen? Allô? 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 Oui. Ah, di ttbin ara ulac l'éclairage. Ilaq ad tɛeddiḍ. Ah, ilaq ad tɛeddiḍ Yusef waqila, neɣ aniwa? Allô? Ah, ulac ayennat. Ulac l'éclairage. Awdi la connexion, Dda Muḥ. Ah, la connexion i diri. Maɛlic, hḍer-d kan. Awi-d awal kan akka. La connexion, ça va pas cwiya. Ah ouais. Eh ben, dommage. Ah, ulac tafat. Ulac, ur tesɛam ara tafat dinna. Ur d-yettbin ara le visage-inek. Eh, tḥanut ur d-yettbin ara le visage-inek. Ilaq ad tqerrbeḍ ɣer seddaw tafat. Ruḥ akkin, siẓ akkin. Siẓ akkin. Voilà. Ad twalaḍ akka, c'est mieux. Akkagi, c'est bon. Rju tura, ad tt-id-ṭṭfeɣ, ad d-ɛeddiɣ. Akka teffeɣ-d bien. Un instant, un instant, un instant, ad k-id-walin, wa d-tiniḍ. Acu Dda Muḥ, ɣef l'entraîneur-agi? Oui. Yebɣa ad iruḥ, amek? Amek? L'entraîneur, l'entraîneur. D acu i twalaḍ? Ah, nekk ur ẓriɣ ara, est-ce que yebɣa ad iruḥ neɣ amek? Tura yetteddu lehdur, llan wid yeqqaren balak waqila ad iruḥ, balak, voilà. D acu i twalaḍ? Awa diri-tt la connexion, hein. Désolé, la connexion diri-tt. Voilà. Diri-tt la connexion, donc ur zmireɣ ad hedreɣ akken i hedreɣ kan téléphone, la connexion tettruḥ, tettruḥ la connexion dinna ɣur-wen, voilà. Donc, mulac ad nɛeddit ɣer winnat, ar Yuba. Yuba i d-issawlen zgelli di Tubiret. Ad nsel i Yuba. Ad nsel i Yuba d acu i d-yenna. Allô, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Allah yesselmek, ṣaḥa lɛid-nwen, d Yuba si Bwira. Yuba si Bwira, lɛeslama-k a Yuba. D acu i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tawiḍ? D acu d aɣbel-ik, neɣ ɣef la JSK, d acu tettwaliḍ? Ki ttwaliɣ, l'entraîneur Franck Dumas, l'entraîneur i ilaqen i la JSK. Wagi l'entraîneur niveau la JSK, yettformi des jeunes, yelha axeddim zeddig. Oui, ur ilaq ara ad iruḥ ihi, neɣ amek i tettwaliḍ? Ttwaliɣ ur ilaq ara ad iruḥ. Ttwaliɣ yelha, tsemma ad ikemmel lxedma-s, d ayt-issin la JSK, d ayt-issin le football Algérie, tsemma obligé ilaq ad yeqqim. Twalaḍ belli yexdem xedma lɛali jusqu'à présent. Teɛǧeb-iyi lxedma zeddiget, walaɣ yettmuddu les chances i les jeunes akken mecṭuḥen ad d-isalin. Yettili-d aṭas n les joueurs, aṭas i teɛǧeb-aneɣ lxedma-s. Oui. Donc, ilaq ad t-neǧǧ ad yeqqim. Ncallah ad yeqqim. D acu tettwaliḍ akk globalement la JSK aseggas-agi, ça va? Ça va, ttmuqul akka les recrutements xedmen akkagi, ça va, ɛedda-d, llan les joueurs akkagi mecṭaḥ i d-nnan ad d-nawi, ttmuquleɣ, ça va. Banu-agi, wigi i tt-critiquin, c'est non, ɣelḍen. Banu, c'est l'excellent joueur, normalement, wass-a ad t-id-awin yelha, Banu ḥwaleɣ. Mi ttruḥ di tḥerrac, walaɣ d joueur ilaq i la JSK. Oui, nekk d aqbayli, zma akken ad ilabes les couleurs. Ah, twalaḍ, c'est bien. I wiyiḍ nniḍen, d acu twalaḍ, wid i d-yulin? Wid i d-yulin, acu k-iniɣ, wigi, Allah, aucune idée fell-asen. Ur ten-tessineḍ ara, oui, leɛben l'espoir. Ur ten-ssineɣ ara, mazal ccɣel mecṭuḥit, mazal ad sɛun l'expérience, ma ilaq ad d-yawi les joueurs l'expérience, i yellan la Coupe d'Afrique, i yessen mliḥ football Algérie, akkagi. Anwa i tettmenniḍ akka, un joueur i tettmenniḍ akkagi, tebɣiḍ ad t-id-tawi la JSK, anwa? Bon, nekkni nebɣa ad yili un groupe, yeɛni, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ acu n les joueurs, yeɛni, kul ḥal niveau kif kif, ad yawi akkagi sin tlata meqqer yesɛan pour expérience akkagi. Oui, oui. Oui. Akka Ben Saḥa, par exemple. Oui, oui, oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Yuba. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, ṣaḥit. Aya, beslama. Aha. Aya, ṣaḥit. Beslama. Tanemmirt i Yuba i d-yessawlen di Tubiret, di Bwira, yewwi-d awal ɣef la JSK, ladɣa ɣef usleɣmay Franck Dumas i d-yenna yebɣa netta ad yeqqim. Ad nuɣal tura ɣer Crif Mellal. Crif Mellal, akken teẓram, ass n 10 yunyu akinin, le 10 juin, donc, invitint-id, donc, entre guillemets, invitint-id, c'est une convocation indirecte, bac ad iɛeddi zdat la commission de discipline, netta akked Tewfiq Ɛrama, donc le manager neɣ le CSC, ɣef wayen d-yellan gar-asen lhedra ɣef temlilit-nni gar l'USMA akk, gar CSC akk l'USMA, anda question de motivation, question diɣenni les joueurs iserrḥen bac terbeḥ l'USMA, ɛla ḥsab kul yiwen amek i d-yenna. Donc la convocation i le 10 juin, amek, d acu ara d-yeḍrun, ur neẓri ara d acu ara d-yeḍrun di Donc, la séance-agi, la commission de discipline, est-ce que ad iruḥ Crif Mellal neɣ xaṭi, neɣ ad iruḥ kan l'avocat n la JSK, neɣ abeɛḍ ara t-ireprésentin, ur neẓri ara, ulac d acu i d-yeffɣen, aucune réaction sɣur la JSK di le site-ines, neɣ i la page Facebook-ines, ulac wi d-yewwin awal ɣef wayakini. Neẓra kan les précédentes commissions de discipline d l'avocat waqila i yettruḥun, yettmettilen la JSK, donc ihedder, c'est l'avocat, c'est vrai, c'est son rôle parfois lorsque, u d acu diɣenni, imahat ad d, sya le 10, imahat ad d-yeffeɣ kra, ad d-inin la JSK amek ara tqabel tamsalt-akini. Dɣa, mi d-yewwi Yuba ɣef ixulaf i d-tessuli la JSK en senior, yella Belɛzuz Ḥabib, Maɛziz Salim, Daybac Usama, akked Bercic Yanis, wigi stenyan s wudem unṣib les contrats-nsen professionnels. Donc, pour la première fois, ruḥen amateur, qqlen professionnels, tefka-yasen l'occasion la JSK ihi, bac ad uɣalen d ileɛɛaben professionnels di tallit-agi 2019, 2020, donc tallit, neɣ la saison sportive, tallit n waddal n 2018-2019, la saison sportive 2018-2019, ad leɛben comme professionnels. Tenna-d deg ulɣu n tfeffeɣ la JSK belli Dehlal Badreddin akked Fatḥ Smaɛil heggan-asen-d les contrats, meɛna d nutni ara d-iruḥen ad stenyin, mazal ur d-iban ara ma stenyan neɣ kul yiwen, neɣ ar wanda, neɣ llan anda nniḍen ara ruḥen, neɣ ad qqimen, ur neẓri ara amek tamsalt-nsen, ur d-yeffiɣ ara kra n ujdid ar tura. Yeffeɣ-d kan aṭas n lehdur i d-yeffɣen ɣef Dehlal Badreddin. C'est un très bon joueur, c'est un joueur d'avenir. Hedren-d ɣef acḥal i s-tefka la JSK bac ad yeqqim i la JSK, u ad yestenyi le contrat, akked yiwet ssuma i s-tessuli tama Lmuludya. Lmuludya bɣan ad tawi, tefka-yas-id un contrat, bien sûr, ad k-yesseḍmeɛ bac ad iruḥ ad yelɛeb, donc, di Lmuludya. Yezmer lḥal ad iruḥ, axaṭer quand même, akken qqaren, le salaire ad s-tefk i ccher, c'est alléchant, c'est tout à fait normal, c'est alléchant par rapport à la JSK. Ma dɣa d ṣṣeḥ, wakini, c'est d isallen kan i d-yesseffɣen sya u sya. Donc, c'est 10 fois plus, c'est presque 10 fois, on peut dire, 11 fois plus que la JSK i s-tefka Lmuludya n Lezzayer bac ad tawi d acu ad yestenyi dinna, imahat i 3 snin neɣ 5 snin, umbeɛd ur yezmir ara anda ara iḥerrek dinna. Tandis que la JSK, ɛla ḥsab akken d-yenna Crif Mellal di la conférence de débat i d-yellan deg uxxam n BRTV, yenna-d akkenni Dehlal ad yili gar wid ara ceyyɛen ar Fransa ad xedmen la formation-nsen dinna, di Fransa bac ad uɣalen d grands joueurs ar zdat. Donc la JSK ad tinvesti deg-s bac ad yuɣal c'est un grand champion, umbeɛd ad yuɣal ar zdat, ad yuɣal ar la JSK, u ad yuɣal ad yali, imahat ad iruḥ ar les équipes européennes umbeɛd. Syinna, bien sûr, la JSK nettat ad terbeḥ i lǧerra-ines, c'est un investissement ara texdem la JSK. Est-ce que yeqbel akk tayakini Dehlal? Est-ce que xaṭi? Mazal ulac d acu i d-yeffɣen. Neẓra kan s wudem unṣib ar tura, la JSK tessufeɣ-d, tenna-d belli ḥaca yiwen uleɛɛab ar tura i d-tewwi d ajdid yestenya i la JSK, wagi d Ɛeddadi Tewfiq, ma d wiyiḍ mazal ur neẓri ara, yella lehdur sya u sya d acu i heddren, meɛna ur d-iban ara, ur d-iban ara amek ar zdat, ma yella llan-d wiyiḍ neɣ xaṭi. Neẓra kan diɣenni belli le Jean-Yves Chay, l'ancien entraîneur de la JSK, atan Yuɣal-d pratiquement officiellement comme conseiller technique ɣer tama uselway n la JSK, Crif Mellal. Donc, voilà, wikini i d isallen wwin-ten-id déjà uqbel. Yella-d wawal ɣef kra, ɣef sin les Africains, tezmer ad ten-id-tawi la JSK. Donc, tezmer lḥal ad d-tawi sin ileɛɛaben ifriqiyen la JSK, ad ten-id-recruti, ad ten-id-tawi ad leɛben. Crif Mellal yenna-d belli llan ileɛɛaben nniḍen i contactin, gar-asen Ḥemza Banuḥ, yenna-ak nehḍer yid-s, xas akken llan kra n les supporters ur t-bɣan ara, akken t-id-yenna Crif Mellal, yenna-ak llan kra n les supporters ur t-bɣan ara, meɛna nekkni nebɣa ad t-id-nawi. Ila Rayeḥ, donc, Ɛibud yenna-ak catégorique ur t-id-nettawi ara. Ma d Rayeḥ yenna-ak le niveau-ines iṣub, donc, iṣub, yenna-ak umi ara t-id-nawi, niveau-ines iṣub aṭas, ur yulef ara la JSK. Voilà, wagi d asmekti kan, nniɣ-as ad ken-id-smektiɣ fell-as, ɣef le débat-nni d-yeḍran di Berbère Télévision. Yewwi-d awal ɣef le stade, le retard yellan, donc, demander l'enquête, u yenna-d belli nekkni, la JSK, ad s-semmi i le stade-akini, donc, annar Meɛtub Lwennas ara s-semmi la JSK i le stade n Buxalfa. Donc, yenna-ak, nenna-t-id wa t-id-nɛiwed, akka ara s-nsemmi, d ccɛeb i ixeyyren akkagi, nekkni ad neddu akken yedda ccɛeb, akken yebɣa ccɛeb, nekkni ad s-nsemḥes. Mi yenna-ak ɣef Yuba Uqasi, yenna-ak yeɣleḍ, d ṣṣeḥ, mais c'est une erreur de jeunesse, ur ilaq ara ad t-nneɣ, ilaq ad s-nsemmeḥ ad d-yuɣal. Donc, Yuba Uqasi ad d-yuɣal ɣer la JSK. Donc, voilà, l'essentiel n wayen i d-yellan di la conférence-nni n la JSK akk di Berbère Télévision, aṭas i d-iḥeḍren, ayen-nni, ula la vidéo aṭas i tt-iwalan. Donc, d wikini imahat i d isallen essentiels i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-sen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid dakini di Tizi Wezzu. Ad nuɣal kan, peut-être ar kra les commentaires i d-ketben wid i ɣ-d-yettabaɛen akkagi s ttawil n le Top Chat. Ad d-nawi kra d acu i d-wwin. Le chevalier brave yenna-d la communication, c'est important pour Mellal. Il sait pas ce qu'il dit, j'espère. Ad tbeddel, ncallah ad tbeddel lḥala. Yiwen yessawel-aɣ-id, non, ixdem-d une réaction di Château de Versailles, ba tanemmirt-ik anwa wakini. Ḥsen Dudu, Ḥsen Dudu di Château de Versailles. Ma d le chevalier brave yenna-d azul de Marseille. Mamidou yenna-d bonjour, Yanis Nisou yenna-d bonsoir, yiwen yestenyay Liberté d'expression, azul fell-awen, syaki di Dijon, tanemmirt-ik si Dijon. Ɛadel Narbichou yenna-d: je suis pas d'accord pour que Dumas parte, laissez-le continuer pour former une bonne équipe pour la Ligue des Champions. La stabilité de mise pour la JSK. Naṣer yekcem-d yid-neɣ, azul a Naṣer, lɛeslama-k, yenna-d azul fell-awen, azul, tanemmirt-ik a Naṣer, azul a keččini, ṣaḥa lɛid-ik ula keččini. Ɛetman Idris yenna-d vive JSK, Yanis Sissou, Nisou yenna-d bonsoir Dda Muḥ, neɣ ur d-ikemmel ara. Akka ad waliɣ d acu les messages nniḍen i yellan ar d akessar. Waqila d ayen i d-illan comme message, donc ɣriɣ-ten-id. I tzemrem ad d-tessiwlem, la finale kan ara d-yilin ass n 8 yunyu akini, ilaq kan ad teẓrem belli la JSMB fkan-asen 11000 itikiyen bac ad kecmen la finale akini. Donc, waki d lexbar i d-yeffɣen, donc, d timlilit ara d-yilin deg unnar Tchaker, di Leblida, donc, la finale la Coupe d'Algérie. Yeffeɣ-d ass-akini yiwen usali icudden ɣer le maillot n l'équipe nationale, wi bɣan ad t-id-yaɣ, ɣlay, ɣlay, nnan-ak niqal yeffeɣ-d ssuma s l'euro, umbeɛd daki Lezzayer, ad yettnuz azal n 800000, maillot-nni, winnat l'équipe nationale, wid iḥemmlen l'équipe nationale algérienne, les Verts, donc c'est 8000 dinars le maillot, mazal aṭas, aṭas diɣen leḥwayeǧ ara zzenzen s yisem l'équipe nationale, u d lqecc akk ara d-tessufeɣ tkebbanit n Adidas, donc d sponsor n les Verts. Voilà, d wiki i d asal, nniɣ-as kan bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi. Ad tawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Asawal ɣur-wen. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88, ad d-tawim, nhedder-d ass-akini, nettawi-d ɣef Franck Dumas. Aqbel ad iruḥ, ad d-nini imahat awal-nneɣ d acu i nettwali deg-s Franck Dumas, usleɣmay n la JSK, imahat izmer lḥal ad iruḥ, imahat ncallah ur yettruḥ ara. D acu yeṭṭuqet wawal fell-as ussan-akini, rien d'officiel, mais ad nwali. D Naṣer i ɣ-d-yessawalen. Lɛeslama-k a Naṣer, azul fell-ak, ṣaḥ lɛid-ik. Ṣaḥ lɛid-nwen ula d kenwi, ad iqbel Ṛebbi fell-aneɣ Remḍan, ṣaḥ lɛid-nwen akk. Ncallah, ncallah. Ça va, tɛeggdeḍ bien dinna, c'est bon? Allah ala sa Dda Muḥend, akken ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, Allah ar xedmeɣ. Ur txedmeḍ permanence? Allah ar xedmeɣ, alors est-ce que Allah ɣaleb. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Lukan di tmurt-nneɣ. Ana diɣen, xas ma qqimeɣ a Dda Muḥ, ur telli tamilt dagi Luxembourg, mi d-ẓreɣ, ur yelli walbeɛḍ, alors. Fehmeɣ, fehmeɣ. C'est-à-dire, ticki, lorsqu'il n'y a pas une communauté dinna, lɛid am ass nniḍen, c'est tout. Oui, exactement. Alors, est-ce que ma d-la, ad awiɣ un jour neɣ deux jours, i wakken ad qqimeɣ kan deg uxxam. Nekkini akken ṣṣeḥ, vaut mieux ad neḥwiǧeɣ i les vacances mi ara nṣubbeɣ. Absolument. Akken i axir, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Les vacances mi ara nṣubbeɣ. Absolument. Acu, lḥemdullah, tiḥdayin ɛeggdent. Ça va. Qqnent lḥenni, sidi, rsant leḥwayeǧ-nsen d ijdiden. Ad tent-iḥrez Rebbi, bien. Voilà, akken Rebbi. C'est l'essentiel, bien sûr. Voilà, leɛquba lɛam lmaǧi, inchallah. Inchallah, inchallah, ad d-yaf akk lxir d lehna. Voilà. Lxir d lehna. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ass-agi nehder-d ɣef Franck Dumas, waqila yeṭṭuqet lehdur bezzaf fell-as, ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim, ur neẓri ara, mi d acu, nekkni, ama ad iruḥ, ama ad yeqqim, nebɣa ad nẓer les supporters, d acu i d le poids-ines deg wul n les supporters. Voilà. Nekkini a Dda Muḥ, ara ttwaliɣ, yeɛni wagi d ṛṛay-iw, ara ttwaliɣ yebɣa ad iruḥ. Wallah. Ara ttwaliɣ netta yebɣa ad iruḥ, ɛla xaṭer tura niqal yusa-d pour former une équipe. Eh ben, iwala belli l'équipe-agi-inek i yebɣa ad d-iformi, ziɣen ttxeǧǧiren, ttavancin mliḥ, yeɛni nettxeǧǧir mbaɛid nekkni. Oui, oui. Ɣawlen. Ad yaf. Anɛam? C'est-à-dire ɣeṣben, les responsables ɣeṣben bac ad awḍen les résultats. Mačči kan les responsables a Dda Muḥ, même nekkni les supporters, ula d nekkni diɣen nenna-as ciṭuḥ la pression a Dda Muḥ. Oui, oui. Yeɛni, tura ma nehder mačči ḥaca tura, nettḍeqqir ara kan llum-agi kan ɣef les responsables. Ula d nekkni nesɛa une part de responsabilité deg wannect-agi. Netta ur s-yeɛǧib ara waya. Ɛla xaṭer, parce que ula ḥedd anwa yečča la zone, nekkni ad nleɛb le podium. I tura mi newweḍ le podium, newweḍ la deuxième place, i nwala diɣen truḥ-aɣ deg ufus-nneɣ championnat, alors iskifi netta yebna ɣef wannect-agi. Oui, oui. Netta niqal yebna ɣef le maintien, ad d-iformi une équipe dans 3, 4 ans. Netta, acu, nekkini, amek i ttwaliɣ, niqal netta iwala ad d-iformi une équipe, après ad iruḥ, ad tt-yeǧǧ i wabɛaḍ nniḍen. Absolument. C'est un formateur. Akkagi, niqal, non, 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 netta déjà iḥemmel ara la pression. Nekkini cfiɣ-as-id dagi, mi d-nettruḥ akkenni ar dagi, asmi d-ruḥen akkenni ar Lalman, ar dagi, ar Saarbrücken, lliɣ dinna, walaɣ belli iḥemmel ara xilla, yeɛni, mačči iḥemmel ara, iḥemmel ara les joueurs ad qqimen, les supporters, iwala, après mi iwala ziɣen mačči d kra. I d-yettruḥun sya u sya, ttruḥun di Fransa, i la Belgique, i Luxembourg, ttruḥun di Lalman, llan widak i, lukan ad tuɣaleḍ ɣer les journaux-nni, le 20 juillet, a Dda Muḥ, 2018, ad twaliḍ llan widak i d-ixedmen 700 kilomètres i wakken kan ad sɛeddin la journée d l'équipe la JSK. Oui, oui, oui. Cfiɣ nekkni, Franck Dumas, nekkni les journalistes, teẓriḍ belli il nous interdisait de filmer pendant les séances d'entraînement. Pendant les entraînements, walu. Memnuɛ ad tfilmiḍ. Tzemreḍ ad tfilmiḍ uqbel ad yebdu les entraînements. Une fois yebda les entraînements, ad k-yini les caméramans, les journalistes, ffɣet syakini. Akkagi. Donc, il n'aime pas la pression, mais il se concentre sur le travail mbeɛd. Voilà, mi yewwi-d Rebbi annect-agi nekk partout a Dda Muḥ, mačči ḥaca netta kan. Et tura, nekkini, j'étais étonné au départ, qqleɣ nniɣ c'est normal, parce que ticki ara txeddmeḍ yiwen ad d-yettnezzi deg-k, cwiya, ça dérange un petit peu. Non, nekkini yewwi-d Rebbi deg wannect-agi nekk, c'est logique a Dda Muḥ. C'est normal, c'est normal. Mačči tura, même diɣen, mi ara yettɛeggiḍ ɣef ujewwar, ajewwar, il est filmé. Après, diɣen, ad t-id-sɛeddin la télé, c'est pas bon pour le joueur a Dda Muḥ. Ad s-xedmen, akken qqaren s taɛrabt, ɛuqda-nni, amek i s-qqaren, ccɣel idiru-lu cwiya ɛuqda-nni, yeɛni ad yuɣal yili gêné cwiya les joueurs-nni, mi ara déconseillé i la télévision, neɣ sur Facebook, neɣ je sais pas comment. Alors, nekkini deg wannect-agi, nekk yewwi-d Rebbi, c'est normal, c'est partout comme ça. Yeɛni lḥaǧa professionnelle, il faut que tili professionnelle, a Dda Muḥ. Mačči kan win ad d-yusan, ad d-yejbed aportable-ines, neɣ ad d-yejbed la caméra-ines, ad yekkumaṣi, ad yeqqim toute la séance-nni, neɣ la tactique amek i tt-leɛben, neɣ amek i xeddmen, neɣ amek i yettɛeggiḍ ɣef les joueurs, neɣ les joueurs amek le comportement-nsen netta ad ten-id-yettfilmi. Alors, nekkini deg wannect-agi, nekk yewwi-d Rebbi, c'est normal. Oui, oui. Mačči d annect-agi. Tura nettini ad nuɣal ar Dumas. Nekkini walaɣ yewwi-d Rebbi yebɣa ad iruḥ. Parce que, a Dda Muḥ, akken qqaren lxedma, tura tuɣal meqqret fell-as. Oui, oui. Tura, parce que la Champions League, ad yexdem aller-retour à l'Afrique, ad yesɛu une deuxième équipe ara yelɛben championnat, ad yettḥadar ɣef quelques joueurs diɣen ara yelɛben la Champions League, yeɛni kulci yuɣal fell-as ẓẓay. Ẓẓay fell-as. Alors, voilà, ẓẓay fell-as. Ulaḥedd acu ara d-nini fell-as, netta, c'est quelqu'un de bien, iformi-yaɣ-id une équipe, lḥaǧa telha, yeɛni, il faut pas oublier a Dda Muḥ, ad d-nini wac kayen. Tura mi iwala belli la pression, les supporters, plus la pression, les dirigeants, la JSK, yewwi-d Rebbi ara yettwali belli netta balak iḥemmel ad yexdem dans le calme, ulaḥedd la pression. Ana diɣen mi ara twaliḍ a Dda Muḥ diɣen, même netta, le dernier match-nni netta d Lburǧ, yebɣa ad yexdem un tour ɣef le stade, agad Rebbi medden akk jebbden-as-id atriku-ines, wa sya, wa sya diɣen. Muḥ, ma nehder, nehder, ma ara nehder, nehder ayen i yellan a Dda Muḥ, mačči yettawi ara kan ɣef yiwen kan. Twalaḍ igerdan akk, les supporters, wa si d-ijebbed atriku-ines, wa si d-yettaṭṭaf aqerruy-is, wa acu yuɣen akka. Yebɣa ad yexdem un tour sur le stade, ad yapludi akk les supporters, ajbed tinna yiwen akk ad Rebbi. Ajbed ǧǧut argaz tranquille. Ah oui. C'est vrai. Ih, tura nekkini walaɣ akka di la télé, walaɣ kan ciṭuḥ akka kan akk, wa si d-ijebbed atriku-ines, wa si d, bṣaḥ bɣan ad ferḥen, ciṭuḥ leqder i iman-nwen, ciṭuḥ leqder i urgaz-agi, ǧǧut meskin ad d-iɛedda les supporters, ad ten-qqaren yessefqel-hum, neɣ yeḥyihum, neɣ ẓriɣ amek. Wa si d-ijebbed ameẓẓuɣ-is, wa si d-issuden, wa si d-ijebbed deg utriku, wa si d-ijebbed ifassen-is. Diɣen, a Dda Muḥ, ciṭuḥ ad nettṛebbi ula d nekkni diɣen, tifuk diɣen. Ma nehder ara kan, yeɛni, netta diɣen, yeḥlil-it a Dda Muḥ. Yusa-d, bon, il était bien accueilli à Tizi Ouzou, y a pas de problème. Nniɣ-as kan, ass-akini mlaleɣ-d un ami, yessawel-iyi-d, nemlal-d, nehder cwiya ɣef la JSK. Yenna-d nekkini, je voudrais, yenna-d, yeɛni, dans le cas Dumas, ur yebɣi ara akkit akkagi, akkagi, il faut le garder coûte que coûte. D acu, nekk yenna-d nekk, je le verrais mieux tura comme directeur sportif, neɣ ad yeṭṭef l'académie, parce que c'est un formateur. Quitte à d-awin un autre entraîneur, mais il sera toujours là comme directeur technique ad yettwali, ad yettabaɛ, ou en même temps ad yeṭṭef l'académie akini n la JSK. D acu i twalaḍ kečč i temsalt-a? Non, ma gla zeɛma bɣan ad t-ǧǧen i l'académie, ameɛna diɣen ta l'académie-agi, nekk il faut que le centre ad yebnu a Dda Muḥ. Atan, pour l'instant, c'est un problème, waqila. Mazal, baraka. Mazal ur bdan ara les travaux, mazal apparemment, hein. Eh, voilà, oui. Tura mačči kan claquer les doigts, kan qqaren kan akkagi, ad yeffeɣ le centre-agi. N'oubliez pas diɣen atan win ara t-yebnun, anda yella. Oui, oui, absolument. Alors, sans lui, les signatures, il n'y a pas de signature, oui, ula d lḥaǧa ara yeffɣen. Les comptes bloqués pour l'instant, à part ǧǧan-as kan, yeɛni, un compte, bon, ɣer, yeɛni, la marque-nni i ileḥḥun i Lezzayer, i d-yettawin akk sport, ma txeddmeḍ akk. Yeɛni, ǧǧan-as ḥaca lkunt-nni wakken ccarika-nni ad teddawer, mais d'autres comptes, a Dda Muḥ, kullec yeɣleq. Kullec yeɣleq, yeɛni, tura, alors, tura, même centre-agi-inek, il est, pour l'instant, il est flou, hein. Il va être retardé, oui, oui. Voilà, yeɛni, tura ma nehder, nehder s leɛqel, a Dda Muḥ. Yeɛni, tura mačči d ayen ara s-nini, l'académie, l'académie, nekkni, le centre mazal, mazal même pas yetrasi ara. Oui, oui, absolument. Alors, voilà, ɛeddaɣ-d rrif n umkan, xeẓreɣ abrid-nni, abrid-nni yettawin ar le centre de formation, mazal-it ur yettwaxdem ara, à ma connaissance. Aṭas i d-ɛeddaɣ, ɛla kulli ḥal, ur ẓriɣ deg imir ar tura. Tura, a Dda Muḥ, ulaḥed, ḥaca ass-nni amezwaru, asmi zlan akkenni, zeɛma commencen, zeɛma défrichen waḥed 10 mètres neɣ 15 mètres akkenni, mais le reste, mazal-it akkenni, y a rien. A Dda Muḥ. Oui. Dommage, hein. Nekkini seqsayeɣ dinna, sɛiɣ la famille ttawin ttarran sini Ɛẓazga, Tizi Wezzu. Nnan-iyi-d mazal-it akkenni, yeɛni, bon, ass amezwaru, wwin-d tamacint zeɛma, wakken akken qqaren, ad tecnen. Terrassin kan. Voilà, terrassin-nni, mais le reste, mazal-it akkenni. En plus, nniɣ-ak-id, win ara yebnun ara tettwaliḍ anda akka yella, alors, les comptes bloqués, le budget, il n'est pas débloqué. Oui, oui. Pour l'instant, ça va être difficile. Oui, oui. Pour l'instant, yeɛni, mazal cwiya, il faut que, awi-d ukan nekkni, d ayen i nettmenni, awi-d ukan tura, lukan zeɛma ad débloquin iṣurdiyen-agi-inek, le centre de formation-agi-inek. Au moins, ad telḥu lḥala, ad telḥu ddeɛwa, les joueurs, même les joueurs diɣen ad afen iman-nsen. Absolument. Oui, oui. Ih, alors tura, acu ara k-iniɣ, tura Dumas ma yebɣa ad iruḥ. Yeɛni, aqerruy-is yebɣa ad iruḥ. Vaut mieux ad iruḥ tura, ya xi. Oui, oui. Bac ad xeyyren abɛaḍ. Ah, oui, oui, ara twaliɣ akka-agi-inek la télé belli bɣan ad d-awin Bilud-nni, Bilud. Bilud-nni yellan di l'USMA, yelha winna ɛla kulli ḥal diɣen. Oui. I nekkni nebɣa ad neǧǧ Franck Dumas, nekkini, en personne, bɣiɣ Dumas ara yeqqim. Ncallah kan, ad d-yessers iman-is ar lqaɛa akken qqaren. Oui. Diɣen, parce que tura Dda Muḥ, mi tuɣal à la Champions League, il faut que le contrat, il faut ad ibeddel. Oui, oui. Il faut ad ibeddel, les projets la JSK ttwabeddlen. Niqal les maintiens plus d'ici 3 ans pour jouer un titre. Et tura belli, walan belli, ilindi, finaliste Coupe d'Algérie, aseggas-agi-inek, deuxième place, truḥ-asen première place, akken qqaren ɛla ceɛra. Oui. Acu diɣen, yerna diɣen ad leɛben la Champions League. Oui. Walan belli, ara yettwali belli lḥala mẓeyyra. Ara, yeɛni, les supporters-agi-inek ayen i sen-tefkiḍ mačči d kra. Vraiment. Tfehmeḍ, yerna diɣen, le stade, il est à craquer tous les jours, depuis le premier jour jusqu'à le dernier jour. Oui. Alors, est-ce que tura netta, balak, ẓriɣ ara, balak iḥemmel ara la pression. Et alors, est-ce que c'est peut-être à cause de ça? Oui, oui. C'est possible. Alors, tura, acu ara k-iniɣ? Nekkini, à mon avis, hein, vaut mieux ad nemsefham netta d manager-ines. Ma yella yebɣa ad iruḥ, vaut mieux ad iruḥ tura, uqbel ad yebdu stage. Uqbel ad yebdu stage, parce que ma stage-agi-inek, mi ara iruḥ netta d l'entraîneur ara ixedmen la saison-nni, je préfère ad iruḥ tura, meqqar la JSK ad tuɣal le plan B-nni, ma akken i d-ihedder Crif Mellal, au moins ad nawi l'entraîneur-agi-inek, ad iruḥ ad ixdem stage netta d les joueurs-ines, mi ara d-yuɣal, tettarra mois d'août, ad nesɛu les éliminatoires la Champions League. Absolument. Alors, yerna d-yeqqim ara, acu d-yeqqimen? Yeqqim-d ccher, ccher d nnefs, a Dda Muḥ, à peu près, à peu près ccher u 20 yum. Absolument. Alors, nekkini ma yebɣa ad iruḥ, vaut mieux ad iruḥ tura. C'est le moment. Ah, tura akka-agi-inek, ya xuya, kullu yeɛṭik ṣṣeḥḥa, txedmeḍ une équipe, yeɛni, ur nettettu ara ayen i txedmeḍ. Absolument. Mais ma yella yebdel, yebɣa ad iruḥ, vaut mieux ad iruḥ tura. Vaut mieux. Acu, nekkni, Nekkni, ha, twalaḍ, ara ttwaliɣ akkagi nekk la chaîne télévision, wala ar les images-nni i ttɛawaden a Dda Muḥ, i k-nniɣ jeddlen-t-id akk, wa tqemǧet, wa ttɛawaden-t. Wallah, akken heddreɣ, nekkini ad ttwaliɣ, wallah lɛaḍim, ar tura d-ɛawden akka les images-nni i k-d-ḥkiɣ tura. Balak heddren-d fell-as akk ya belli ad iruḥ. Il y a une chaîne de télévision, tenna-yak waqila c'est officiel ad iruḥ, mais anda d-tewwi l'information, ur neẓri ara. Voilà. Tura llan waḥed deux, trois sna Dda Muḥ ara heddren fell-as. Oui, oui, tezzi lhedra fell-as. Wala, llan waḥed deux, trois chaînes, je sais pas les chaînes-agi-inek, mais llan trois chaînes-agi-inek, sliɣ-asen ass-agi-inek, mi ttɛeddan lexbarat n sport-nni. Oui, oui. Jebden-d fell-as. Alors, nekkini, acu ara k-iniɣ, ma yebɣa ad iruḥ. Oui. Nekkni la JSK, toujours i nḥemmel. Nḥemmel win akken qqaren, win d-ifkan lḥaǧa lɛali i la JSK. Tura, ma yebɣa ad inégocier le contrat-ines, ya xuya, ara twaliɣ belli les dirigeants-agi n la JSK, akken qqaren, mačči d ixeddaɛen. Ak xedmen un contrat pour un objectif, voilà, après, c'est vrai, l'objectif yesɛa s iṣurdiyen-is, kul ḥaǧa s iṣurdiyen, tura, netta, yeɛni mačči baṭel i d-iruḥ a Dda Muḥ, neɣ d lemzeyya i yexdem i la JSK, il travaille, il est payé, voilà. Un professionnel, il fait son travail. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura d annect-agi i bɣiɣ ad k-id-iniɣ, yeɛni, ssadaqa ɣir la JSK neɣ ara yettformi, meɛna ula netta ara yettformi s iṣurdiyen. D awal lɛali. Il est bien payé, il est bien. Anɛam? D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Voilà, il est bien payé, il est bien accueilli à Tizi Ouzou, ḥemmlen-t akk les supporters. Même nekkni aql-aɣ i lɣerban, yeɛni, on n'a rien à dire de lui, hein. Même ad iruḥ, ya xuya, asmi quand même. Il est sympathique, il est bien. Voilà, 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 voilà. La JSK xedmen irgazen, mačči irgazen. Ad walin un autre contrat, agi ad xedmen un objectif, ma ruḥen bɛid. Parce que netta lukan, parce que tura yewwi-d Rebbi, nekkini, yewwi-d Rebbi, parce que le contrat-ines, le maintien, plus formé, c'est-à-dire il est payé, donc, yessaweḍ-it winna. Voilà, tura mi yewweḍ le podium, c'est-à-dire le contrat-nni yexdem balak ilindi, yetteffeɣ ara fell-as. Amaski le contrat-nni ziɣ tikelxi, mačči d, yeɛni, ma yeffeɣ ara le contrat. Annect-agi. Lukan di podium, balak le contrat-ines ad yelhay plus. Oui, oui, oui. Alors, tura ma yebɣa ad yeqqim, nettmenni ad yeqqim, parce que les joueurs walsen-t. Tura ma yebɣa ad iruḥ, ya xuya. C'est vrai. C'est vrai. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Hatan, hatan. Vas-y, vas-y. يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة، صحة. صحة لعيدك وياك. Dayen, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ma yella wacu ara d-yernun lḥaǧa. Ṣaḥa lɛid-nwen akk merra. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci mi d-tessawleḍ. Bqaw ɛla xir. Ya, beslama a Naṣer. Beslama. Merci, allez. Merci a Naṣer. Naṣer i d-issawlen di Luxembourg, ma tebɣam ad tessiwlem ula d kunwi, aql-aɣ dagi, Tafat. Azul, Tafat, lɛeslama-m. Amek i tettiliḍ? Amek i tettili leṣnam? Azul, azul, lɛeslama yes-k ula d keččini. Amek i tettiliḍ? Ça va, ṣaḥa lɛid-im, lɛid tamerbuḥt fell-am akked la famille-nwen akked dinna. Ɛid ussid akk, ṣaḥa lɛid n dinna akk Leqbayel merra. Tanemmirt-im. Amek, ça va akkit? Labas, lḥemdullah. D acu i tettwaliḍ i temsalt-agi n Dumas, waqila ad iruḥ? Dumas, nekkni s imferǧen n la JSK, nebɣa ad yeqqim. Nebɣa ad yeqqim, ah. Avec plaisir, kan ad yeqqim aseggas-a, la stabilité telha. Ouais. La stabilité, il va continuer. Mais le problème, l'objectif ibeddel tura. Anɛam? L'objectif ibeddel. Ah, bien sûr, une fois ad yili kan l'objectif ajdid, nexdem acu ara nexdem qabel, ncallah. Voilà. Amek, i kečč amek twalaḍ, ad yeqqim neɣ ad iruḥ? Wallah, mazal, c'est pas officiel, mais yeqwa lehdur belli ad iruḥ. Ur neẓra tura ma ad yeqqim, neɣ ur neẓra Crif Mellal d acu i d-yehder netta akked le manager n Franck Dumas, yenna-k ad yemlil yid-s i Paris, mazal ur d-iban ara d acu i d-yehdren. Nekkni nessaram ad ikemmel, ayɣer ala, di 4 ou 5 ans. Absolument. Awal lɛali. Absolument. I Velud-nni, llan isallen f Velud? Anɛam? La, llan ussan-agi lehdur f Velud, a sidi, qqaren ad iruḥ, ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ. Wallah, mazal, tura d les rumeurs kan ussan-agi, qwant les rumeurs aṭas, qwant lehḍra kan akka, baṭla, ur ttamen ara, yeɛni, ayen d-itteffɣen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d lehdur kan d-itteffɣen, tfehmeḍ iqiḥ ma ɛendek. Voilà, hadi hiya. Eh ben, tanemmirt, merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik ula d keččini, tanemmirt ula d kenwi. Azul a Dda Muḥend. Azul. Amek i thedder telmit n weltma? Mačči d Tafat i d-iheddren, d kemmi. Ha? Mačči d Tafat. J'ai mélangé. Amek, amek, ça va? Ça va, lḥemdullah, ma ça va keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah, atan Remḍan iruḥ, aql-aɣ, voilà, on se maintient, akken qqaren, aql-aɣ i podium ula d nekkni. Ih, iḍ ameggaz, tirga lɛali. Voilà. D acu ara d-tiniḍ kemmini? Acu ara d-iniɣ? Winnat, Franck Dumas, yezmer lḥal ad iruḥ. Akken akk neffeɣ ad iqqim. Ḥemmleɣ lmuderreb-nni, yetɛedda yesseḍsa. Yesseḍsa, yettqeṣṣir. Yetɛedda yesseḍsa. Ḥemmleɣ imi ara tfak la conférence de presse complètement, ulac d acu ad poser les questions. Dɣa ad ixẓer les journalistes. Hḍer-as akka, ruḥen-d ɣur-i di lɛid-agi. Amek, ruḥen-d igerdan, qwan. Ihḍer. Wagi nettruḥ ɣer les stades, anga truḥ JSK ad tt-yetbeɛ, Tizi Wezzu, Lezzayer. Wallah, amek i s-qqaren? Aṭayen Ɛmaruc. Ɛmaruc. Ɛmiruc. Ɛmiruc. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama a Ɛmiruc, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek, ça va keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, voilà. Amek? I kečč tettruḥuḍ-d la JSK, ha? Toujours kan, ih, obligé. D lɛali, lɛeslama-k, lɛeslama. Nruḥ Leqbayel. Ah, oui, bien sûr. Lɛeslama-k, merḥba yes-k, chaque fois ad d-truḥeḍ, aql-aɣ dakini. Ticki d-truḥeḍ, siwel-aɣ-id ad nsew lqahwa akken ad nefḍer. Ncallah. Voilà. Hadi hiya. Ur tesɛam ara dinna i Leṣnam un club akka sportif, un club de supporters la JSK, ur tesɛam ara? Llan les supporters, illa kullec. Nniɣ-as un club, bac ad tesdakkalem ɣef ubrid, bac ad twalim le match. Donc, même le club illa, mais ur yesɛi ara yettma isem mliḥ mliḥ. Wallah. Eh ben. Ulac imḍebbren dagi, Lbwira ulac. Ma wilaya ur nesɛi ara l'équipe. Ur tesɛi ara l'équipe Bwira, ha? Nesɛa l'équipe, mais ula ur tiwiḍ ara akka am tiyaḍ. Ur tuli ara mliḥ d asawen. Oui, oui. C'est dommage. Dommage pour une wilaya, hein. هذا صحيح. Eh ben, المهم، ilaq ad yeǧǧ Dumas, d aya. Ad yeǧǧ Dumas, ilaq ad yeqqim. Voilà. Wagi ila ṭṭalab n supporters n JSK, xaṭer yefka-d i JSK. Aseggas-is amezwaru yefka-d i JSK. Absolument. Oui, oui. Inchallah ad yeqqim. Ur d-nniɣ ara diri Velud neɣ kra. Yelha Velud, di les équipes deg yella. Acu kan Dumas, d aseggas-is amezwaru yerra-tt ɣer l'Afrique. Absolument, voilà. Il faut le garder. Kra seg wigi. Absolument. Yexdem. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik, merci imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt. Lmuhim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, merci mi d-tsawlem akk kenwi. Inchallah, ad tuɣal JSK, ad nawi di l'Afrique, ad nawi di Lezzayer, ad nawi kullec. Inchallah, inchallah. D ayen i nettmenni merra. Tanemmirt. Tanemmirt, ṣaḥa. Iḍ ameggaz, bye bye. Bqaw ɛla xir, ṣaḥa. Bqaw ɛla xir. Voilà. Tanemmirt-nwen. Donc, Tafat, kut wid i d-yekkan yid-neɣ, tanemmirt-nwen, di leṣnam, tama n Tubiret, la JSK tesɛa kul mkan wid tt-iḥemmlen, ama d irgazen, ama d tulawin, ḥemmlen-tt akkit la JSK, kul mkan ḥemmlen la JSK, isem n la JSK ɣlay, yuli s waṭas. Ncallah ad yeqqim kan akkenni, ladɣa imi ara d-tawi de bons résultats. Aṭas i d-yewwin awal ɣef dakini di ttawil n Top Chat, a wen-d-ɣreɣ kra les réactions n wid i d-yewwin awal, neɣ i d-iketben, i d-yuran dakini, balak a wen-d-ɣreɣ des réactions dakini, wala Ḥsen Ǧebbara, lɛeslama-k a Ḥsen, tanemmirt-ik, yenna-d ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik wa keččini. Yenna-k si on change d'entraîneur, c'est foutu pour nous, il faut le garder coûte que coûte. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Yanis Nassou, vous dites à Mellal de ne pas s'empresser de faire des déclarations trop hâtives, car il se contredit et Dumas doit rester parce qu'il fait du bon travail. Ḥsen diɣen yuɣal-d, yenna-d Ḥsen Ǧebbara, yenna-d c'est un bon, il connaît ses joueurs, en plus il travaille très très bien, donc Dumas, c'est la clé de la JSK. Yerna Ḥsen yenna-d, à mon avis, Mellal veut ramener l'autre entraîneur qui ressemble à Chadli. Axzu cciṭan a Ḥsen. Nous, on est contre le départ de Dumas. On va dire anwa il ressemble. Ad t-id-teɣrem ɣer si Top Chat-nni, ad t-id-tafem. Ad tesseḍsayeḍ a Ḥsen, ah. Ah, kan, ha-tt-a tamart akken qqaren yimɣaren. Terwi tebberwi, yenna-d azul fell-awen, ṣaḥa ɛidkum pour toute l'Algérie, vive l'Algérie. Tanemmirt-ik, terwi tebberwi. Yenna-d azul fell-awen, ṣaḥa ɛidkum pour toute l'Algérie, vive l'Algérie. La stabilité, monsieur Mellal, il y a pas mieux. Dumas, c'est un grand entraîneur. Il faut pas laisser tomber, fais gaffe. Yuɣal Ḥsen yenna-d, je suis très déçu si je vois Dumas avec une autre équipe. C'est vrai, lmuckel-nneɣ, umbeɛd ad t-id-naf, ma ad iruḥ ar l'USMA, amek ara nexdem? Ya, ad iruḥ ar dak, ad telɛeb l'USMA, yak, dakini tezmer ad terbeḥ. Amek ara nexdem? Maca nxenq iman-nneɣ, akken qqarent temɣarin. Voilà. Ḥebbas Kamal yenna-d vive JSK, Dumas ilaq ad yeqqim. Yenna-d bonne fête de l'Aïd à tous les Kabyles, tanemmirt-ik a Kamal Ḥebbas. Yenna-k Kamal Ḥebbas de France, vive la Kabylie. Donc, d wiki les réactions i d-yeffɣen s ttawil n Top Chat, tzemrem ad tkemmlem akk, ad d-tawim akkagi les réactions-nwen di Top Chat, akken diɣen tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ma tesɛam l'application Viber, ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88 en Algérie, donc plus 772, 213 772 13 88 88. Voilà, donc, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, akka d asawen ad nbeddu ɣef 8:30, ḥadret ad tettum, ɣef 8:30 ara nbeddu, azekka ad nebdu ɣef 8:30 ma yebɣa Rebbi, ad nexẓer d acu i d amaynut i d-yilin akk di l'affaire Dumas, di isallen sya u sya, diɣen ad nqelleb kra isallen sya u sya, ad nẓer ar wanda tewweḍ taluft n la JSK, anda tewweḍ terbaɛt-nneɣ i nḥemmel s waṭas, wa d-nawi isallen diɣen dakini ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef wayen d-iḍerrun dakini, ass-akini akken d lɛid akkit, donc en catastrophe i d-newqem kan, ayennat i d-nhegga tadwilt-agi, niqal ɣef 7, teqqel am 8, 8, am 8:30, i ttebda pratiquement. Ur ẓriɣ wa k-id-yessawalen, meɛna tura ḥseb newweḍ-d ar taggara, anwa i d-yessawalen, Dda Ḥsen Merric, mais ur yeẓri ara belli aql-aɣ en direct. Azul a Ḥsen, aql-aɣ en direct, ah? Ṣaḥa lɛid-ik ay aḥbib-iw. Ṣaḥa lɛid-ik, ad k-id-sɛeddiɣ, ad tɛeddiḍ en direct. Allô? Allô, ak-qqareɣ aql-ak en direct ar Kabylie News Télévision. Ah, bah, ad k-iḥrez Rebbi, tanemmirt-ik a gma. Voilà. Ad k-iḥrez Rebbi. Amek i tettiliḍ, ça va? Comme je te l'ai promis, deg usarag ad k-d-ssiwleɣ, nqeṣṣer, wa k-d-awiɣ même ajdid. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ḥsen. Merci mi d-tessawleḍ. Plaisir a gma, ad k-iḥrez Rebbi. Tanemmirt-ik, aql-aɣ nhedder ɣef JSK, ma tettabaɛeḍ JSK, i d-tiniḍ awal neɣ sin. Ah, bah oui, ma ttabaɛeɣ JSK, c'est normal. Ah, atan heddren, surtout ma akka ten-id-yefḍeḥ Crif Mellal. Muqel kan, muqel kan. Oui. Heddren Franck Dumas waqila ad iruḥ. Est-ce que tqebleḍ Franck Dumas ad iruḥ? Acu akka i nniɣ, normalement, puisque atan yebda iqeɛɛed-itt-id, l'idéal ad yeqqim ad ikemmel. Oui. Tura ma akken qqaren, ma walan yella win i t-yifen, daɣen maɛlic. Maɛlic. Daɣen, il faut voir aussi l'avis de l'entraîneur. Est-ce que lui-même aussi yebɣa ad yeqqim neɣ yebɣa ad iruḥ? Absolument, yeah. Tura nhedder kan, nekkni meḥsub. Il y a les trois possibilités-agi. Tura, bon, ma l'entraîneur-nni yebɣa ad yeqqim, c'est une bonne chose, puisque déjà, il a acquis une expérience avec l'équipe. Oui. Donc, l'idéal, c'est de le garder. Oui. Mais ma yella netta, il souhaite partir, ah, il vaut mieux le laisser partir et ramener quelqu'un de mieux. Voilà, pourquoi pas. Surtout que la JSK, tura, elle a un parcours qu'elle doit faire à l'échelle africaine. Eh ben, on a envie d'y aller loin aussi, hein, et d'être honoré par cette équipe qui a toujours été le porte-flambeau de la Kabylie, hein. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. D iseɣ-nneɣ. Tanemmirt-ik beaucoup, a Ḥsen. Ilaq mbeɛd ad ɣ-id-tawiḍ asefru ɣef la JSK. Inchallah, inchallah, ma yusa-d sefra avec plaisir. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Merci mi ɣ-id-tessawleḍ, imi d-tekkiḍ direct-agi. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Tanemmirt a gma. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Ḥsen, voilà, c'est un ami, Ḥsen Merric, voilà, d yiwen umedyaz, yettawi tamedyazt moderne, d aḥbib, nḥemmel-it, yessawel-d, yessawel à titre privé, skecmeɣ-t-id di direct yid-neɣ. C'est ça. Win ad d-isiwlen 0772. A win d-ḥkuɣ taqsiṭ akini, uqbel ad nfaraq imahat. Sɛiɣ numru-yagi, ssawalen-iyi-d, ssawalen même la famille, ssawalen-iyi-d deg-s. Beɛd yiwen ubrid, yiwen ttqadareɣ mliḥ. Ttqadareɣ-t, ḥemmleɣ-t, d'ailleurs ttsellimeɣ fell-as, ur ẓriɣ ma ad yi-d-iwali neɣ abeɛḍ ad tt-isel ad as-tt-yini. Yessawel-iyi-d, nekk nwiɣ ussan-nni tessawalem-d akkit, donc réaction ɣef la JSK akkit. Yessawel-iyi-d, nekk ur t-ɛqileɣ ara. Allô, anwa i d-yessawalen? Akka i s-nniɣ. Dɣa yenna-d, aw, d-ɛqileḍ ara, yenna, nekkini d flan, nekk akken s dur d'oreille, surtout mi ara d-yessiwel di lmubil, s ttawil akini, s ttawil akini. Donc, ur fhimeɣ ara mliḥ. Nniɣ-as, wa lɛeslama-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ihi ɣef JSK? Dɣa yexdem-d akka. Ah, ya Si Saɛid, Si Saɛid i yeqqar. Yenna, ya Si Saɛid, nekk akka i d-ihedṛen ɣef JSK. Netta yesɛa waḥed n 92 sna i leɛmer-is, ɛla kulli ḥal, mais il n'est pas vraiment connecté à la JSK. Yetɛeǧǧeb amek i s-skecmeɣ ɣer JSK. Bon, mbeɛd kupiɣ, mi tɛedda l'émission, mačči, mi fukkeɣ l'enregistrement-nni, ɛawdeɣ sawleɣ-as. Nniɣ-as semmeḥ-iyi. Voilà. Alors, tura kan win ay d-isiwlen akkagi, tiswiɛin, la famille, des amis, aql-ak en direct, ma yessawel di teswiɛt-agi, obligé ad d-iɛeddi, ad d-yehder ɣef la JSK. Voilà, donc, d wakini, steqsiḍ akini ma ahat ara nfak tadwilt akini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.